iVolatabu. Tiko na noda na sevusevu. Na yakavi nikua tiko e dua na gauna vei minisita me dua na nona vosa. Kemuni na gole mai Viti, keimami na tiko i. So you feel at home when you Tiki ni Vola Tabu rogo levu na Vilipai 4:13. Na rawata na veika kece ga ena vuku i Jisu ko sa solia na veivakaukauwataki. Keimami sa raica tiko na iyaloyalo ni nomuni lai tatau vua na gone turaga na peresitedi. Vakaraitaka tiko ya na bibi ni itavi o ni talai mai kina mo ni mai qarava. Na itavi ni talai mai kina ena rawati ga ena vuku i Jisu koya na veivakaukauwataki tiko. Sega ni ka rawarawa na biu vanua me da lako dua na matanitu tani. Ia ni keimami yaco mai, keimami mai vakataukeitaki, wawa tu na vuvale, au vakabauta ni na solia na yalo vakacegu vei keimami. Dina ga ni sega soti sara ni taucoko ni lakolako mai. Au kila ni keimami yalo vakacegu ni keimami lako mai, keimami raica na matadredredre. Sa vakaraitaka sara vei keimami ni sa bula tiko na Karisito na nomudou vuvale, na nomudou bula. Sa vakavinavinaka sara kina vakalevu. Oqo ga na ka e tutaka tiko na tabacakacaka iTaukei. Dina ni sa biu mai Viti, na siga ena kauti Viti tiko ga vata kei keda na vanua da lako kina. Au vakarorogo saka iko na vanua. Vakarorogo saka iko ina noqu bure. Ni cau mata levu vua na, okay. Vakarorogo saka iko i na liuliu ni matanitu na peresitedi. Vakarorogo saka iko i na qoro vakarua, na Vunivalu, na vanua turaga na Tui Navata. Vakarorogo saka iko na liuliu ni noda palimedi, valenivolavola ni turaga na Prime Minister. Vakarorogo saka iko i noqu valelevu i Kubuna. Vakarorogo saka iko i noqu bure, valedaidai ga vua na turaga na Tui Yau. Vakarorogo saka iko i Burebasaga, vua na marama bale na Roko Vakakina. Vakarorogo saka wale ga ina vanua Vilomani na Tovata. Kena vei makabure uraga, makabure marama, ni sa dabe tiko vaya mai. Mai kena yabaki ga dua na sevusevu lailai. Sevusevu wale ga ni vanua ni kemu na iko na Fijian community na vanua vauraga o Vanuatu. So na sevusevu wale ga na ina keimami sa ra liu mai. Sa ra mai liga iko ni veiqaravi na vanua Vanuatu. Sa ra iko maliu keimami na vakabogi nikua. Sa ra dra sevusevu wale ga na luvedra ratu. Keimami sa veimaliu iko na veigauna taucoko ni veiqaravi. Yaco mai ira na nomuni veiyalani na taucoko. Dou rai iko na gone uraga. Lailai sara iko. Lai pasi ga qo e rua na cagilaba. Vica ga na iuneune. Vica ga na kasi ni qo na sa bora mai vavini koa, ni mai sevu iko inia. Balavu ni dou vanu mai na vanavana mai vavini koa. Sa levu na ka dredre dou sa mai. Sa dou unia na qase, a veisuvu, sa veisuvu na vanua, sa veilulu na vanua, sa veirogica na vanua. Na yaqona lailai sara iko. Na yaqona wale ga sa waraki iko ni lomadra na vakayakavi lailai sa ra mai waraki iko na lewe ni vanua ni Fijian community sa ra mai waraki iko. Waraki iko ni yalo vinaka. Sa dina ni mai sevu iko dua na vale lailai sa kere iko mo dou vesu. Na yaqona mai cabo iko loma ni vale i Kubuna na Vunivalu. Turaga na Tui Kaba. Na yaqona cabo iko mai loma ni vale i Burebasaga na gone turaga Roko Tui Kete. Na yaqona cabo iko mai vale levu na Tovata. Na vanua viteci na Tovata. Na Lagavesi. Na yaqona cabo iko madra na gone uraga. Kena yabo iko na yaqona, kena yabo iko na magiti, kena yabo iko na marama. Dravudravua sara iko na kena dali. Na madra gone uraga, kena muri me sosoraki. Tabana. Sa ga ni varokorokotaki na veisini vanua. mai tokamaki tu ina vanua o Vanuatu. Qai ni tagatadra ni luveni ni veivakamenemene vakau iTaukei. Ni bera mai levu Kubuna e mata na veigauna na vanua o Vanuatu. Na gauna e cabe tale ga mai na matanitu veiwekani Qwaqwa na Tovata. Ina leqoni levu Burebasaga e mata na marama bale na Roko Tui na turaga na Vunivalu. Rumuni na Dukaduma na Duvitila. Era mai maroroi tu na cakacaka ni lemuru vanua. Era sa tagi ni valu ma kena gauna me yaco mai na gauna. Na valevu na veivarokorokotaki. Na valevu na lotu vina. Na valevu Viti na kena maroroi tu na valevu na vina na siti. Vuli qo me lemuru dara na yaqona. Era koto na turaga na minisita ni veikoro vakaitaukei. Liqo levu vale daidai ni mata na veigauna ni tu ya. Era na turaga na vunivola tudei ni tabacakacaka iTaukei, vale Buliti. Mata na marama na Tui Yaroi, ena vuku ni matanitu, era vu mai ciqomi ena siga nikua na lemuru dara na yaqona. Ivata kemuni ni veikoro mo ra vakarautaki na rewa tu me baleta na levu sota na siga nikua. Matataki kei na turaga na peresitedi. Vei ira na vica mata levu e mata na veigone na iTaukei Bula Tagane. Na veigone na Tui Macuata. Liqo levu na qoro varua. Mata na veigone na Ratu na Tui Navatu na turaga na Prime Minister. Na isisi mata ni Basulera vou no kena vunitaki vakamatanitu na siga nikua. Vuli qo mai na vuku ni vanua Kubuna. Vei ira levu mata na veigone na Vunivalu na Tui Kaba. Matanitu veiwekani Qwaqwa na Tovata na liqo levu mai Burebasaga e mata na marama bale na Roko Tui Keti. Vinaka vakalevu na yalo vina. Vinaka vakalevu na veivarokorokotaki. Vinaka vakalevu dara na yaqona vadra na vili ni ata mai soli na kea veivakalougatataki. Vakalougatatadra na inono ni taukei na vanua o Vanuatu kei na ka veiwekani. Kalougata na itavi me qaravi na macawa rua na tu veidumata. Ciki na colo veika dua mana. Ei, jina ia. Io. Naka. Madara koto na yaqona vaveiwekani. Obo. Bula vinaka na noda. Bula vinaka na noda. Maca? Ei. Liqo ni levu i Kubuna. Ira levu i mata na veigone na Vunivalu na Tui Kaba. Ma veigone tale ga ina ira levu na matanitu veiwekani Qwaqwa na Tovata. Na liqo ni ira levu i Lalagavesi e mata na veigone na Tui Cakau. Ma veigone tale ga ina liqo ni ira levu i Burebasaga. E mata na marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Ena inono ni taukei ina vanua vaveigone ni Vanuatu na Yavukarawa ni siga nikua. Na vakalevu. Yabaki e 2023 e cabeti tadra kei na ikavitu ni yabaki se ni kavitu ni gauna e vakayacori tadra kei na leda soqo Ni vakaraitaki itovo e kia na kawa tamata e vakatokai na Melanesia. E rube tadra na luvu ena qai tavu na siga nikua. Na veiwekani era vou mai sema jadevu na donu. Era vou simatawa, ra vou mate devu. Era dagi tadra me ra maroroi tadra na vanua o Viti qai na ka veiwekani. O kemutou na kai Toga, mutou vou tadra na siga nikua. Mutou na vaqaqai ena kamunaga ni cava? Leda cola na iTaukei, ko teke tabu tekuci na yabaca ni cola ena cala. Eda na tabu soka kina na kalougata. Na kamunaga qo me laveti mai mutumata. O koya so na boka vanua ni vanua o Viti. Ia na veiwekani rabaraba. Vei kemutou na gamu, mutou vosi mata devu ma. Vu mai buki devu na noda veiwekani vavanua. Ina vanua vou qali vavaracisi ena kena gauna. Era lama ge na tuqaqua me ra mai veimaroroi ena gauna ni valu. A vou turu devu na dra ni vanua o Viti ena vanua o Vanuatu. Tabu rewarewa ke na siga nikua. Me lama na minisita ni veikau vakaitaukei me matataki ni na vanua o Kubuna. Wairaqavi me mata na viagana na Vunivalu na Tui Kaba. Matataki ni matanitu veiwekani qwaqwa na Tovata. Matataki na lewe levu Burebasaga, e mata na marama bale na Roko Tui Dreketi me baletia na dra. Vou mai turu devu ena vuku ni veiwekani vavanua ni vanua o Vanuatu qai na Viti. Mutu mai tawa ni yatana na dredre ni Viti ena veigauna vou devu me yacova na siga nikua. Mai, iko sara iko na masaru vaura. Naka. Ko na bogi lagilagi na bogi nikua. Rawa ni keu sa mai kena mai ko. Keu mai arai ko na vau ni vanua. Naka. Dra yau na uraga. Sa ra bau nanumi iko mai ni a ira na qase mai vei keimami ko ra sa liu mai na vanua ko vanua. Naka, naka. Ka levu iko na doka, ka levu iko na vavinavinaka, na yalo vauraga. Naka. Na yalo ni veikauyaki. E vanua mai loma ni na dau vale levu i Namaniu. A macacaka ni okay. Vanua mai na veimabure uraga, vanua mai na veimabure marama, vanua mai na noqu vale levu i Kubuna, ko na Vunivalu, na ibure masaga va na gone marama na Roko i Dreketi. Vanua mai na vanua vitacina na Tovata. Rawa ni mai soli iko dua na masaro vauraga, vanua mai na kena ibalebale. Sa ka levu na vavinavinaka. Sa ciqomi iko na marau, ciqomi iko na yalo vinaka. Dou qaqa iko na gone uraga. Mana. Dou qai vadewa ke ai na ukuuku vinaka ni veika vinaka dou na mai caka vei iko na vica na siga sa iko mada. Mai lai ciqomi iko na masarau na kamunaga vakaturaga. Ri madra na gone uraga, ukudra na gone uraga. Vayavi nikua, sa kena mai iko. Suka iko lou noqu vale, vale levu i Kubuna. Dou qaqa iko na gone uraga vayavi nikua mana. Mana. E dina. Bala vua na veitukutuku. Matimata koya ga mo na lima tu vavinavinaka. Ni nomi lai dokai koto na lai tu na mutana na kena. Na volevu. Na vatu ni vanua. Vamani dela taki lo. Kere mo na bekau ni momo mo korokorokotaki ni a. Tau leku tehu matuku au, qo brewa. O, ore ewa. Aio. Re ewa. O. Atani. Ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Na vuku ni matanitu o Viti, kudra na turaga na Peresitedi, vanua i Caumatalevu vua na turaga na Tui Macuata, toka i Bolatagane, kudra saka tale ga na turaga na Prime Minister. Qori vakarua vua na turaga na Ratu na Tui Navatu. Kei na kena liga ni veiqaravi ra butuka saka tiko mai na dela ni soso ni vanua vakaturaga o Vanuatu ena yakavi ni siga ni Turaga nikua. Au via mai tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Tou vakavinavinaka vakalevu ni keitou qai yaco mai na rara ni waqavuka, keitou sa kidavaki mai vei keda na liga ni veiqaravi na wekada na sa mai veiqaravi voli e Vanuatu. Keimami sa sota mai vei ira mai rara ni waqavuka ena matamamarau kei na veivakabulataki. Ia ni keimami gole mai sa vakaraitaki ni keda mai sota na yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni da mai veikidavaki tiko vakalotu. Da mai veikidavaki tale tiko ga na isevusevu, mai vakacabori saka tiko na yakavi nikua, kidavaki saka tiko na ilakolako malumalumu gole tiko mai Suva. Mai Viti, sa ka levu na vakavinavinaka. Kila ni dua na itavi levu o ni sa mai qarava. Na itavi ni kena kau saka mai na veivakatorocaketaki mai Viti, mai vukei saka kina matanitu vakaturaga o Vanuatu. Kila da gole saka tale ga mai ena kena mai sagai me vakatorocaketaki na noda matavuvale. Ia ni dou nanuma mo dou mai kidavaki na ilakolako gole saka tiko mai Viti, keimami vakavinavinaka vakalevu. Ni sa mai veiqaravi ena vanua vakaturaga o Vanuatu, ni sega ni guilecava vakadua na nomuni sema. Ni ra butuka saka tiko mai na yanuyanu vakaturaga o Vanuatu, keimami vakavinavinaka tiko kina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Kila na igolegole saka tiko mai qo, e golegole saka tiko ga ena kena veisemati saka tiko na vanua vakaMelanisia, na kena vakaraitaki saka tiko na noda itovo ka na mai qaravi saka tiko ena loma ni rua na macawa. Sa ikaukau saka tiko ga mai Viti na kena laveti saka tiko mai na drotini ni noda vanua lomani ko Viti, ena kena mai vakaraitaka saka tiko na noda itovo. Ka era dau vakamenemenei na noda qase, ena vakamenemenei saka tiko qo me ra vakavulici saka tiko kina noda kawa kei na noda kawa bula era na muri saka tiko mai. Mai vakaraitaki saka tale tiko ga kina noda isema vei ira na Melanesian. Ni da dau vakamenemenea saka na veika eda vakamareqeta, vakabibi na noda itovo. Ia na yakavi nikua, ni keimami yaco mai, keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami raica ni o ni bulabula vinaka. O ni solia tale tu ga ena kemuni, na memuni, me da mai vakayagataka vata na yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kila ena sega ni saumi rawa vei keimami na lako saka mai qo na loloma levu dou mai vakaraitaka vei keimami na yakavi nikua. Ia da sa vakanuinui da donumaka saka tiko na siga ni Turaga ni na dua saka e dau sauma vakavinaka vei keda. Veika kece sara, na veiloloma kece, na veiyalovinaka kece eda dau veisolitaka ena dela ni vuravura oqo. Kila na vanua vakaturaga na matanitu sa mai tekivu saka tiko na gauna oqo, kila ni na rogoca saka tiko na itukutuku dau kacivaki. Sa vakavinavinaka sara vakalevu na matanitu, vakavinavinakataki vakalevu na loma na vanua vakaturaga o Viti kei na kena lewe ni vanua keimami tu yani mai Viti ena loloma levu ni loloma yani voli yani kina na sa mai veiqaravi voli ena veiyasai vuravura, wili tiko kina ena loma ni Pasifika. Kila ni dau sotava na dredre ena tekivu ni yabaki oqo. Mai tarai kemuni e rua na cagilaba, tarai kemuni tale ga na uneune. Kila tu vata na neimami masu kei na neimami vakavinavinaka, keimami vakanuinui vinaka ni na totolo na kena mai vinaka na dela ni vanua ena tatara ni cagilaba kei na uneune mai tarai kemuni. Ia na vanua tale ga mai Viti ni kila, da kila ni mai lako sivita na mate levu, mai tara tale tiko ga na ivalu, tarai Europe tiko, vakila, se vakila tiko Viti na dredre ni kena toso tiko na bula. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu na loloma levu e dau gole tiko yani me ra lai vukei tiko kina na veiwekani, kau lesu tiko yani Viti, ra lai vukei saka tiko kina na veiwekani, vukei saka tiko kina na matanitu, vukei saka tiko kina na kena bau sagai toka me tosoi saka tiko na bula me ra marautaka tiko na noda veiwekani era tiko saka mai Viti. Sa ka levu saka tiko kina na vakavinavinaka. Kila sa mai tekivu saka tale tiko ga na matanitu, sa mai cici saka tiko na gauna oqo. Dua na ka levu e raica vakabibi na matanitu, sa vakabibi na noda bula na iTaukei, vakabibi tale tiko ga na noda veimaliwai. Vakavinaka vei kawatamata da tiko voli mai Viti. Au vinakata na meu vakaraitaka na e levu na veika sa mai vakaraitaki, vakarautaki tiko mai Viti na imatai ni ono na vula. E vakasaga tiko ga vakavinaka me kena vakabulabulataki, me kena vakamaucokonataki na noda bula na iTaukei. Vakabibi me rawa ni da bula veiwekani, vakaveivolekati tale ga vata kei ira na noda era sa mai lewena voli na noda vanua lomani ko Viti. Se cava na ka eda rawa ni cau kina na iTaukei ena kena vakasagai me toso cake na vanua lomani ko Viti, vakabibi ena kena bula vakailavo me rawa ni mai qaravi kina vakavinaka o ira na lewe ni vanua. Koya beka ya e dua na veika e qarava saka tiko vakalevu na tabacakacaka iTaukei, na kena sagai me da tuberi cake na iTaukei, me da sa liga vata yani ena kena sagai me cicivaki o Viti, ena kena cicivaki ena noda vukea, na kena cicivaki na bula raraba kei Viti, vakabibi ena bula vakailavo, me da bau vukei ira na noda wekada era sa lako mai Viti, era sa mai veiqaravi sara vakavinaka. Ia me da sagai na iTaukei me da rawa ni bau veitomani, veivolekati vata yani kei ira, me ra rawa ni yaco saka tiko o Viti me dua na vanua da veilomani, vanua ni marau, sautu, ni da veilomani vakavinaka na kena kawatamata eda bula voli ena noda vanua lomani ko Viti. Au kila da sa rogoca tale ga, sa vakarawarawataka saka tiko na matanitu ena, au kila da sa lako mai, da sa mai bula ena vanua da dui bula voli kina ena veiyasai vuravura. Sa veisureti tiko vakalevu o Viti me da lesu yani vakalevu. Sa vakarawarawataka na noda lesu yani vei keda eda volai tu na ivola ni kawa bula mai Viti, me sa vakarawarawataki. Kila e dua na gauna lekaleka oqo ni sa na raica ni sa vakarawarawataki, ni sega tale ni vinakati na visa me da lesu yani ki na noda vanua. Dua beka ga na ka e via vakayarayarataka tiko na noda via veisemati, na noda lesu tiko ga ki na vanua eda kilai kina ni tiko kina na noda qele, da tiko kina na noda vanua, tiko tale ga kina na noda iqoliqoli ka volai tu ena ivola ni kawa bula na ka e baleti keda. Ka da vakavinavinakataka vakalevu, e dua na ka ya e maroroi vinaka tu mai na noda vanua lomani ko Viti. Sega tale ga ni ra vakuai kina na noda era sa lewe ni vanua oti mai Viti, ra sa lai qarava oti na veika mai Viti, ka ra sa lai oga ena kena bulica ko Viti. Ena dua na gauna sa oti ra sa gole mai me ra mai kauta mai na nodra matavuvale ena veiyasai vuravura. E se lomasoli o Viti me ra lesu yani se cava lailai era rawa ni ra lai bau marautaka. E vakarau tu o Viti me na ciqomi ira, ra lako yani, ra lesu mai. Ena dua le lesu ga ni veiqaravi levu era sa veiqaravi oti kina. Kau vinakata tale ga meu na vakaraitaka tiko ni na yakavi nikua na vakavinavinaka levu na sa vakadewataka sara tu mai na nodra loloma na turaga na peresitedi, kei ira na noda mai Viti, mai vakadewataki vei kemuni na iloloma levu. Mai balavu saka tiko na vosa na yakavi nikua, me vakavinavinaka tiko ga ni veikidavaki ena lotu, na yaqona sa mai sevusevu, mai vakaraitaki saka tiko na ilakolako, gole saka tiko mai Viti na yakavi nikua. Mai dua tiko na kena vosa lekaleka, sa vaka saka tiko ya na kena levu.